Kwacikicwa komgaqo-siseko ngonyaka ka-1996 wazisa utshintsho kurhulumente wocalucalulo, waphathela uninzi lwabantu inguqu kwezomthetho, amalungelo oluntu, ezopolitiko, kwezoqoqosho nakweminye imiba. We try to secure fundamental respect for the dignity of everybody in a very diverse society. Uninzi ke luyavuma ukuba umgaqo-siseko weli ngungqaphambili ehlabathini, kodwa noxa kunjalo uninzi lusazifumana lungancamli kwinkululeko eze nalo mgaqo-siseko. The problem is that, as we all know, we are one of the most inequitable countries in the world, as far as between the haves and the have-nots. Kwelinye icala amalungu e-LGBTQI+ athi noxa umgaqo-siseko ubakhusela, indlela abaphathwa ngayo eluntwini ayiginyisi mathe. Here in South Africa and also in the world, members of the LGBTI people continue to be targets of brutal attacks, brutal murders, and discrimination and victimization. Inkokeli ye-Nelson Mandela Foundation uSilo Hatang uthi inkokeli zeli kufuneka zibe nentloni zenze oko zonyulelwe kona. We must commit ourselves to say we want to do differently. We want to ensure that those who gave us the power to bring about change in the lives of many, that we do bring about that power. Kuninzi lwabemi beli umgaqo-siseko yinhlansi yethemba lokuba ubomi busizawuba ngcono. Yolisa Njamala, weendaba ze-SABC eGauteng.